Rongmongwe Block Nagaon District Asor Thipon Jogapita Karbi Anglong Autonomous Council atum Amek Jangdun Kri Design and Technical Development Workshop mate Artistic Textile Craft aseke kepangcheng All Party Hills Leaders Conference Bokajan LA atumpen angtong ingtika tharapan phatek pen loserak nangjipu ke hangkataram Kardom pinia Adap Abirta long penili sami mirina hansepi pinia Abirta angton pen chethanam sena Lakha Kritroxi Sojeng Thenta constituency ke parlo Rongmongwe Development Block Nagaon District Pondet lapen sai ki tangvek achoko mara tumsetami sai amatsi chedamde polam the chini si karbilo charlia song lapen pherangke tum humri damsi chini thek ponlong lo Rongmongwe Development Block konatsi kedolo Karbi Anglong Autonomous Council ke chari tum jesimet Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang chini lomang chini nelang pute thanpa chini ponditpo Rongmongwe Block lake Nagaon District Jakla Bantha longsi network awe po alam thepen pathe isi bangso block Nagaon District along arjiding ploipen aningkan tami ponde lapen development block ku kopia phando council ke chari atum chini pamilo development block pu ke kaching thor ke lele adim ke paching thor ji aphan asai mo ke do an ke claim ke dam eg asai hema phansi development block pu amen year ponlo lapen panong pon Tangte bangso Rongmongwe Block along net kavia joini si Nagaon District an pondet nang poklo. Non BJP sarkar atum council ke chari ningkan truck si ata nang pleng elo. Kopia posi network ke pado jia warsai Karbi Anglong Autonomous Council jesimet Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang tami amek janglotlo. Laki ningduk meme chenam. Mate ningkan tami Nagaon District along si pado ponver poma. Lapen ladak sai ke tanga chokomara tum tami Nagaon District along pondera jok saravik oso chehok mengavik hiju rengdok po asalam the ason pamandet po chokomara tum asai amatsi chedam de pin nang mandet athe council ke chare tum ajat nang insai he pu chini pamisi block BDO block JE block engineer atum antami mena asai ka cheklem pami asai cheklem ver ke abidet Lason si non Karbi Anglong akhi anke lason laben pu bomsi bang nang thi bom lo ke hekta lapen council asor la anja kong kabilum mina sai chiklem clipin chokomara tum aphan anta insai hai hedet pu alam theke charju pon mi me bangso Abirta non pachini pangdak pondet apitami bangso block mena Karbi Anglong chewanji aphan lapen block BDO JE atum aphan insai pon haijima Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang amek jangdun lot alangma. Block along ningke network our site kipi thek pute wrong group network avya dim along network ki padoji our site kilong ji puke ningke thedam abidet aso. Lapen Rongmongwe Development Block along staff bang khotrok wetma pu pherangke atum video open kachingki alam thu arji ponsin. Rongmongwe Block along munit Bang cibang bebe puka anak hok iglo. Dah ke bang mana hari lah bang po, ahut bang be, apa lo? Pini ke bang kam iglo bang ya? Ini lah kene cumarji lah baju ini. JI bla video lah itu bang ikma. Bang be. Bang be. Patimi bang ikma. Kimi je bar ke bang be. Te pani silom ke? Ansi malam ke gomong be bang be bos. Ni bang be po. Kelang di. Tangte alang la jokla manda si bangso blok aja rekam le klaim dang bisa merah jokla manda si damang kok bukan hok lah. Dah hok mana lah internet ka belo net ka belo ni si net ka belo ni sada hi jokla manda hi donang kok lah. Dah kam klaim nang kok lah. Dah bangge jata klaim kle dalabo. Dah klaim ta so ida do net ka belo ni. Net ka bejo ni ladi. Staff kita lah jadi punoi dan di dewa content punoi. Dak nte
stop tum kibang we tum do oma Jadi tu apa bang apa kon dah pen nos kot lah bang bom tapi bang bom mana beg kan dulu kot dang we dat tai pati ningkan kan bang do la jokhala manda kipon ika nak 2018 lah tu itina ningkan pen hadak lok lo nang li bang geladak kepi lo dia nak dia nang li tadak ro mong we blog lang si klemik lo nang li men ke ni langsung tu News report Karbing Long Lai Soar lo phan kipir ke thak anat kang thur ponji aphan pura dipholong ke do handloom and textile asai hemalong helping hand for artisans atum pen patir piponsi design and technical development workshop mate artistic textile craft aseke ke pangcheng pon Kidamtang jakhong poni phai player ni AHVY scheme pen kedeng pon design and technical development workshop mate artistic textile craft dipu rong so pialong soar lo tuma phan pir thakana thu ke paprang dunji aphan matha ponsi ni thongke pafarman seke ki piji aphan pangcheng ponpo pinpur dame ilikarbia khai long pen nangan pindeng sumpot do la so long ilikarbi soar lo tum tame ki phir ke thak ki thek do pik khangjang lo La so long anso se akang to yadeng deng anathu ke paprang dun thek je phan matha ponsi bangso se ke pangcheng ponlo la bangso se ke along pen kaddu kawe bang thong kep so arlo tuma phan se ke pi ponlo aning kan wang son thak thak si pining le thotak ki pher ke thak anathu ke paprang dun je phan bang thong kep so arlo tuma phan se ke ki piji aphan pangcheng ponlo la bangso long ka chibur pen ke thak apindeng sumpot along son pharop pho a hiamang ka son se tangdo Labang so hiamang pen bang thongke batuma phan than pachini ponje phan Guwahati rong sopia long pen kachu phapon a designer pen si than pachini pon popusi Sabina teron pi pen pherangke thengno nang pachini dun designer abang alang Guwahati pen si bang la alang tum phasa bang ke ram ki epo ram det pen aphi to son si karbiamang ili tumalong karbiamang loksi itung karbi atung kita harus koan amang jadi tung kason si tangdo la son titur tangdo la so amang pensi non ini tung mingkan koan la so bang so amang ini tung mane ki klaim tang la so amang titur tang la sila tung non abang ke bang thong kep atung bang si anu tien la phamta la so amang anu tien ta amang si amenta asitin amang si tami seleng amang doji ma ahi cerop pulason amang amenta do ekop la so amang si nilitum la peneng le thota nilitum la bang thong kep atuma phan ke la designer abang ke kiwang abang ke Guwahati pen boy pet sitame amang abang ke nilitum karbi amang si tur laji Alapu helping hand for artisans atum pen pherangke thengno nang ke pachini do na tengki labang so se ke cheklo e jona phansi ipon po Lapen labang so se ke along nang ke charli dun abang pia tum ana phan se tami ki phir ke thak anat ke paprang dun ji aphan than pon ro pusi ningchi So helping hand for artisans namor enjoy a program organize korise jar naam hol design development workshop on artistic textile ar mane bibhinno dhoroner textile mane kapurok loi pelai bibhinno dhoroner bostuk loi pelai keneke artistically mane dhuniya ke design banai pelai eta ট্ৰেইনিং অৰ্গেনাইজ কৰিব পৰা যায় তাৰ ওপৰতে আমি এক মাহৰ এটা ৱৰ্কশ্বপ ৰাখিছোঁ য'ত আপোনালোকৰ কাৰ্বি আংলঙৰ মহিলাসকল তেওঁলোকে ট্ৰেইনিং ল'ব এক মাহৰ কাৰণে ডেইলি তেওঁলোকে এটা ষ্টাইপেণ্ডো পাব ট্ৰেইনিংটো লোৱাৰ বিনিময়ত আৰু ট্ৰেইনিংটো শেষ কৰাৰ পিছত তেওঁলোকে বিভিন্ন অপৰচুনিটি পাব চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা যিহেতু এই গোটেই প্ৰগ্ৰামটো মিনিষ্ট্ৰী অফ টেক্সটাইল DC হেণ্ডিক্ৰাফ্ট গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়া অৰ্গেনাইজ কৰিছে চ' তেওঁলোকৰ ফালৰ পৰা বিভিন্ন সুবিধা আগলৈ দিয়া হ'ব Bangso long seke ki piji aphan designer handicraft abonto bora aphan si phapon lo lapen cheklo e jon aphan alang li pensi seke pi ponpo la bangso amai long Sabina teron pin Milina terang pi DIC additional director Rupam Dhar atum chetong don si mesen pen seke ki pi ketang cheng pon News report long soda inki Karbing long lai Kidamtang jakhong poni phai ke thomarni tong sekot pen arni kangsam apor bokajan LA APHLC asongja poatum
patir pi ponsi lakhaing ko rahini sarupathar constituency aro balipathar no pakterang arong towar chekok along rada tumpen ke hangkataram pon pedo bangso mai APHLC asongjapo klengsar potiso pranjal kro lapen rong asar pen rong arada tum chetong dunsi aron ateng pen kache song pon alang litum pen ki pachini pon atengke kedam tang jakhong poni phai ECR ni All Party Hills Leaders Conference asongjapo mate APHLC alam jai sarpo angtong ingtika tharaphan aron repen raikom saikhe adum kenep kangnang pondera puthak prabjin pen angtong ingtika tharaphan nanglo vek nangji pusi ningje pon jongsi prabjin pen nanglo le putek kache song ingtonte lapen an so se rada tumpen air set rung set pen jesong tuji pusi ningje alang le phan kinep che galam thi bangge pamu dame krusang hoda ningji lo la bangke jase met pe alang le phan li tum jase met kachini nun lam the bangke isi bangke non ninkan kret proxy la pen ninkan kret pho tum phan social media long ada bangke so se kar bia khamre tim kar bing long ka chari to man thek the lu wok pulaso ki puduna joini pen se alang le phan isi ben bangga nang li sigi punang li sigi toy poson wirim se alang le phan ke thala pen isona bangke alang li phan ke dam tang hamren along la bangso police pen alam thi kachedana posi ahok alang li phan ilitum arona teng pen lam thik kachedana na joini se alang li phan kangnang posini tum birta rib donong rasila pusona hok ini to mi thanga right arona lo kachi hang apor hut ja kong nang pa bun bange ning duk pi khangyang la puson nilitum kai kita puwerlo la puson aja kong lang no bange kewang jilang kar biang longa bangke la pamanang nilo jongsi pi man lang plotang nilitum kar bia khaya bangke wirdiat popo kachi song nilitum la puson pinangan alang itum dame khaya sentiment do la ninkan kre phola pen ninkan kre toxia tum sitame nilitum votaris ke do tum de le khaya sentiment ke do gali akisa do le khaya sentiment ke do gali loke the gari so yang atum an alang itum itame mitre gyong se pas lo purtang de la bangke maljuk sitame ilitum mithang long ri long para phane kaching hon dovek lasi la pusona ponang ke le khud bangke anutina bang pin sa me chok jam lo la da bangke putang lo alang le phan la bangke chok chi la hengnu puki puran joini se alang le phan bangke nang li si ki than ke pari pu joini pen se alang le phan pondet si ke bang ji langani alang le phan adak APSRC I spokesperson angtong tika thara phan lole tika bangke ni litum bokoyan LC pen bangla chisong ington te la bangke jase met pe dalam lo nona polang li karbia khaya phan kar ja pi la pen karbia khaya phan ka chisong pi karbia khaya inglong si inglong song bong ning si ki do thegia por nangeli po por dalang li phan la poson ja kong ni ka kepa bobon kela taka bangke jase met pe da bangke tim kar binglong sim doctor turam hang ta dai do pami la bangke alang li la posona sai bangke prabjin pen alang li phan immediately pen release le pulotang ni tum bokoyan LC mate solang do karbia la tamini tum chisong ington te la bangke Bokajan pen ananterang karbing long lai Agricultural and Processed Food Products Export Development Authority T Hekpen APEDA ahin pen chepatir pi ponsi karbiang long athe sere jesemet tampijuk athe Dubai United Arab Emirates along an exportun tanglo Agriculture and Processed Food Products Export Development Authority mate APEDA registered firm Kiaga EXIM Private Limited ahin pen patir pi ponsi Assam State lapen North East India anparta Karbi Anglong District arlopen ason thesere jesemet jangphong homsera mensupi thesopen danglok ason a thesere non ke akaprek adet along anta export pon bomlo lasonsi Agriculture and Processed Food Products Export Development Authority mate APEDA registered firm Kiaga EXIM Private Limited hinpen kachepatir pi ponsi Tampijuk mate Burmese grapes athe non puthot Assam State arlo jesemet Darang District lapen Karbi Anglong District arlopen sitami labangso Tampijuk athe Dubai United Arab Emirates along an export dun pangching ponlonglo O kardong karbing long life kelang ratum doan pini nil tum karbing long life team beni sia kenang so da beta nil tum karbing long life pen paklang poning kaktung mangalalo non nil tum ke do bangke dan rongai ti adung labang so bari bitung arno sinil tum dulo labang so arong labang so thi ke kadug bedung il tum karbing long life kelang ratum na chinilo asamis pen ke labang ke litiku pusi pulo lapen ini tum karbia lam the pen bangke tampijuk pusi pulo labang ke Burmese grape pusi in local language Burmese atau mangke in local language like Burmese grape pusi pulo labang ke isia Abirta ni litum karbing long life pen paklang poning tung mangke labang so theke vitamin mangke C vitamin dolo iron labang so vitamin dolo labang so theke chupen penangan kesukiune mane ili body long kenang so vitamin samet pen long pon po lapen isia lam nil tum paklang pon Maharashtra long son la dragon fruits le
kapre ka country long labang so export labang so business kang thur pon India pen lason nak si Assam lapen North East pen nami lapen Jasamet Karbi Anglong pen nami labang so athi non bangke labang so bulbis labang so grapes labang so tampiju athi non bangke Dubai along ansi labang so non export pon bomlo labang kenali tum Karbi Anglong pen nami penakan labang so athi non bepar atum collection ponsi Dubai along an lang tum labang so export pon labang ke langlo agriculture process of food products labang so agriculture hin pen selang litum cipati pi pon lom labang so agriculture hin pen selang litum cipati pi pon si elang litum kapre ka country long non labang so tampiju ka thepale pon lo labang so arong non production penenga singkan mangke arong labang so arong along atheta mipik lapen penenga singkan thaman nilika ring long life ka man athe mipik anjo erong along lim cap lining coil puson dudo lapen non matke hichi burwa long bepar beha tum chujor cholanga ahin pen nanga thanu na tai bolte ilina long thongkep la puson si alang litum jorbom ahot pen ke thokep la puson si jorbom jong si erong along jong si lin cap lining koi jong si do bolte mal nali tu matha tha bari bithung along jong si nali labang so nali tum jong si chu e pen rong tharoi si bolte nali tum ningkan sek pen nali tum ko ansi ali longji la pen non Assam pen labang so production mate aprang ke dragon fruits Maharashtra pen dragon fruits lapen Ladakh pen sami lichia the lapen kowe bithi pen chenglok pen ana thesire Dubai along punon kapre country long export pon momlo Bangso tampijo ga the somindar ahi thimate international markets along isi thedunga waisai kilong dona joksi Ladakh long rialo beha ka chokle mate local business Jasamet Karbi Anglong thesire thekumbong kachutiki amositami isi thedunga waisai chelong ponlo News report Vikram Teron, Karbi Anglong Live. Aningkan wanga son thak sipining le thota Jaipong Sports Association pen Inter Club League Ingdeng pho apartment kedamtang jakhong poni phai ke thomar ni pen pangcheng pontang lo. Bangso ke pathu langhin constituency ke parlo phankri rongpi arong amikar Longki Singnar Achor Kalitang Kawe Rong Pipi Chiki Moment Pen Jaipong Sports Association atung patir piponsi deng ponlo Bangso ke pathu chengche aprang malom soapor NC Kalitang Kawe Rong Pipi aphan Chiki Mo asai deng pon pen alangli kai alamo Kalitang Kawe Rong Pipi asopo Dr. Semsing Singnar pensi Thihek pen Rada Thingno than pachini ponlo Bangso ke pathu long malom soapor cherok tok amai sitami pado ponlo Bangso amai Jaipong Sports Association amai pulong sing hansi pensi mai chari ponlo la bangso amai long aluhi ke pachini lo than bang ram sing terang pensi apor and pon aluhi sarpo man pen kache tongdun langhin constituency MEC Billy Mohan Khaklari National Abarim referee Rajendra Basumatari Jaipong Sports Association amai pulong sing hansi kongchun bang Bikram Timung Abarim lo than bang sarmung rongphar Kalitang Kawe rong pipi achor longki singnar asopo Dr. Semsing Singnar lapente ke ongdung manping ke do ara datum chetong dun pen bangso amai long ke pathua hin RDP pon pen ko an ale long pon unji mapu abuthak chethan chimum pedopon Arni tili por phai ke thomra chitim apor pen Ingdeng Pho Club League Apartment Oregeng FC lapente Rangsina FC ang bong pathu chingpon lo Labangso ke pathu ponalong first half along ke Oregeng FC atu Rangsina FC atu mapan 2-0 pen parempon unchotlo Bon sitame apor lapen eprang alam thangna chipu thek boason thak si Rangsina FC atum sitame puthot Oregeng FC atu mapan chitu pontu Bangso long ke pathu hin aterang atum sitame ke thek ka chedai koya jok pathu opor jujje aprang Rangsina FC atum goal pli anparta Oregeng FC atum goal pli Chipon pen draw match pusi hokpon det Halapu donor mate Kalitang Kawe rong pipi asopo Dr. Semsing Singnar kipuatengke nilipai amahang dotik setami nili jakong thangnata akera pilong ledetlo lasi ha chomrong me ledokop positami anning anke nang ingsampo pu ajoksi labangso ke pathu bipon lokuta pachini that constitution pen ningkan wang son taksi nili tunson de ladum patu cetake bang bipong
depending let host time persing rong pirong Amerika doktor sing na alang di sarpiamen pen alang di situm han do ko we ni tum kedor de phemo sa melang yang kirati tudun dan su ni tu labang so ke patu kami pini ben pangceng pon iglo pen labang so ke patu pangceng pon ke labang so long kaddo ko pen cleaner ke pana terang duji pen kaddo ko cleaner ke terang sa mera dak non mat menang cit hap alung ci palit hailo sila bang songbong pen terang so kaddo ko tum pen tum kirati tu pen samjin pen pitun pompo pen la doktor singar sang sarpi hai kawirong bisa me alangli chongrom solong dulu sta kangthir jer dim ningarong alame peduna ai hui peni tung ka bot ipon ponsi labang sapatu ipon ni pini kumate rang punsi ki patu pon la pende kuan an gola pum che thapun la pini labang sapatu pon ke hina bangke rasnya klap rang sina klap la bin pierong lo peni hina bangke orgen klap la bangke muamari klab lo salang ni tumangbong ke patu bangke Sin barkit hin ta gol pisi thablo hin ta gol pisi thablo do ben se bangsa patu bang samji kan ju ko lo militun Julai las laman dak unji phasi tum bor ipong ini la so football militun ke pachun kon ba ke pangcheng kon long ba ke ningarong piglo aten ke pangcheng pon along ba ke klempon ke jasmet ta ke soni do isia bang ke Ladakh ke do riso jang tum phan an se khela ahin anong pa pachit thang nang aning papa hang na athe khela jong si mission lo tangte physical fitness oge pram ta amni ko oge pram le mission lo tangte kachim hong le kunoi ke kat le kunoi ka pheri le ke tang ko ichi thira ding ko Langhin pen sar pangring ti kathar Karbing Long Life Tangte pinya Adap Abirta ke lapuan se kang tonik lo